Bayapsung tini ang haino hai kaisa real story eba kubui kotona kaisa Kothomano tubui phaikya Chwla Sikla bini slai 10-11 bosorni okra Bwsa khoroktham gnang khoroksa bwribai Hamjakmani kothoma o kothoma wngkha takhuk Kumar Jamatia ni kubui kothoma bini kami wngkha jompui jolawo o kothoma wngkha kubui tai ang norokno obobo probrani nayo norok bobai kwrwngwi mano ang bini Instagram link o video ni description obo rwui rwnai hake haidi chung bini Kothomano puilani simi baithang jora kaham ke khnawi nailayano ang norok no koyo bini Kothomano khnawi norok srungmungbo kwbang mannai hini ang khaklayo tamni hinkhe Kothomani bisingtwi kubui Hamjakma no srai ke phunukjago hake tai koglok laya norok puilani simi baithang jora khnawi naidi ang norok no request khlayo o takhuk class 5 jora poriwi no samung khlaina bagui bo Hyderabad o thangwi paikha abo 2010 eba 2011 rogo wngkhana hake jephru Hyderabad o sogwikha phia bono cherai belai cherai ko hinui samung narwkjakliya haifano bono footpath o samung narwkha bo aro samung khlai tongkha footpath o samung khlaite 3-4 bosorni ulo 5-star hotel o bo samung mankha hake 2014 o bo khorokcha chini borok tipra sabai Hyderabad o malaikha bo o borok bai malai chini borok hinui belai khatungwi kok saka dada hinui bo o borok bai malai tonglaite dada hinui aba haike no phiri wngwi thangka salchake o borok bono kaisa samung tholka abo wngkha bini bihik no bengtwi rang rohornani samung hake bo o borokni bihik bai phuntwi kok salaikha basui hinui bo malaimani o borokhe bihik Bwsa gwnang bini Bwsa chwla gwnwi tei bwrwi khoroksa tongo bo aro security ni samung khlai tongo phia bo nukha o borok bini bihik Bwsa tongtwtwi no aro ni khoroksa Telugu juk bwrwi bai hamjaklai tongo o Telugu juk khe apartment o nok pharo borok malailayo tonglayo abono o takhuk nukha hake o borok aro ni a Telugu juk bwrwi bai hamjagwi tongwi bini nogo khe rangrok rohorliya ayang nok ni kolrok boromliya afurke 6 mas ni ulo bini bihik sahor ka bono khobor o takhuk no kol khlai saka ani bwsai ani kolrok romliya rangrok nogo rohorliya tamo bangkha bahaike nukhung cholinai Bwsa khoroktham tamo khlainai hinui phia takhuk saiman khaje o borok aro ni a Telugu juk bai no kaijagwi tongkhai nei aboni bagui bo bini bihik no srai khe no khulogwi saka basui nini chelale oro ni khoroksa Telugu juk bai no kaijagwi hamjaklai tongkha hinui afurke o borok ni bihik belai no dukho nangjakha abono tui kwbangma kokrok banglaikha tai bichar rok wnglaii kaklaikha eba divorce wnglaikha aboni ulo o bwrwi Bwsa khoroktham no tui bwsaini nokni ongkhorwi thangka salchake o bwrwi o takhuk no kol khlai saka nini dada no sadi chung bithi chawi thwibai sinai bo birmandrina bagui da puila angbai kaijak hinai hake o takhuk o kong no khnawi bono saka tamni thwinai ba bachei tawana di bachei nini Bwsa khoroktham no ang rang rohorwi poririnai hinai aboni ulo o takhuk no rangrok chalogwi tongkha o bwrwi no tai 4 bosor romwi o takhuk bini Bwsa rok no bo rangrok rohorwi poririwi no tonio hake o takhuk bo o bwrwi bai bachei hinui no 4 bosor kok saka abo haike no kok salaite borok bwkha habwi thanglaikha ulo takhuk ni nokni borok rok bo saui manlaikha hake o takhuk ni nokni borok rok soiliya borok no kainani tamni hinkhe Bwsa khoroktham ni buma bai kaiya hinui tamni hinba o takhuk wngkha Sikla ni jora tai o bwrwi hinkhe o takhuk ni slai 10-11 bosorni slai bo okra haifano o takhuk bini buma buphani kok khnaya o bwrwi no bwkhamani hamjagwi thangka tai hamjaklai no borok tongkha aboni ulo o takhuk bwrwi no saka chwrai rok no hostel dawi redi hinui tai bono Hyderabad o phaidi hinui saka hake abo haino khlaikya 1 bosorni yagulo borok Hyderabad ni nogo haino hai kiphillaikha puila borok bwrwi ni nogo sok phaikya afuro bini bwrwi bini bwsai kchambai tongfuro self help group o 1,20,000 rang sutai tongo jephru o rang sanjago aborok bebak no o takhuk loan suwi aboni ulo o takhuk bwrwi no bini nogo tlangwi thangka phia bini nokni borok rok bono
obri bai kainani soya ngmani bagai borok temple eba mutai nok tharo thangai kaijak laikha abo haikino borok bihik bwsai unglaikha aboni ulo 2020 ni kok afro lockdown ungei borok ni bwsa khoroktham bo nogo sop phaibaikha phia borok no afro ke alka chadi hinai nok ni tikhlai rijakha o jorao o takhuk ni bihik bo sakderia ungei tongkha afro borok alka rijakma ba samung rok bo phatja manthogya hake borok bati rok bogei abo haikeno nukhung rok choliwi tonglaijaka aboni ulo borok ni cherai bo achaikha phia takhuk 2 mas ni ulo bihik tei bini bwsano yakarei haino hai Hyderabad ro je boagi samung khlaima jagao thangi paikha aboni ulo rang rok mani borok nok rok kaham tanglaikha nok rok pai o takhuk bini nok ni joto family rok no haino hai ringei naharbaikha tabuk borok palkhe joto khushi tei tongthokheno tonglayo o takhuk tabuk bwsla okrano khe Pune o hotel management khlainani bagai 2 lakh rang riwi rohorjak tei khoroksa chelakhe nogono porite tei dugan riwi tongo tai bwsajak bwrui hinkhe Don Bosco school o poriwi tongo phiaba o takhuk ni bihik ni agini bwsai tabuk bwsa khoroksa sanui tongo haipano takhuk asa kosto khe pusiwi rohornani muchungjagya tei bini nokni borok rok bo kebo rohornani muchungjagya tai o bwsa rok bo kebo thangnani muchungjagya present o takhuk tabuk Agartala o kaisa tower hotel o samung khlai tongo bo aro tongo tai bini nukhung tabuk kaham nongoi tongo hakeo takhuk ni kothoma asukno kothoma belai kheno khna tok tei belai kheno nangmani kothoma ungjakha o takhuk sau kwbangma borok no bono lachi mung rikha nung khorokja chwla sikla tei nung bahaike bwsa khoroktamni buma bai nung kaijakha nei pheba o takhuk belai no borok kaham wansugui naikhe tamni hinkhe bini thani o khairok mung maya obo kwbang khairok mung maya ni bising tei bini thani hamjakmung srishti ungkha eba hamjakmung achaikha nadi o sungsaro kwbangma borok no bahaike hamjakmung srishti mukhang naithok sak naithok omoni bising tei hamjakmung srishti ungo phiaba o takhuk ni thani o hingke bini thani o hingke khairok mung tei maya ni bising tei hamjakmung achaikha hakeo takhuk hai wansugui naikhe belai no borok kaham bo buini bihik ungui tongphano bo sakni bihik ni gosiui mano buini bwsa hingpano bo sakni bwsa ni gosiui mano omo hai borok no mannani kwpal nango jeng o sungsar wansugui naikhe kwbangma borok no omo hai borok kubui hamjakma roi mannani belai kheno kokkutu au khaklaio norok bujiui mankhana tei srungmung bo kwbang no wansugui mankhana hinai ang norok no kaham khe buji roi manya phano norok kwbang no buji khnani ang khaklaio tei norok ni thanio kaisa no request norok o video no share khlai di joto borok saimanthong kubui hamjakma tamo tai norok ni wansukmung no norok comment khlai saui mano tai ani channel o kwtal ungui tongkhangke norok subscribe khlaina di norok joto no kaham kwrung no tongdi hambai।